Schéine gudde Moien, ech sinn de Weber Ben, Chefkach am Restaurant Gudde Kascht an haut maache mer zesummen en Ingwerbrout mat verschiddenen Nëss a Korinthen, Granberry a Pistasch. Fir dëst Rezept brauche mer e conféierten Ingwer, eng Nëssmëschung, eng Mëschung vu Miel a Waasser. Mir fänken un mam Miel, do maache mer eng kleng Vertiefung an d'Mëtt mat eisen Hänn. Da schëdde mer d'Waasser an d'Mëtt derbäi, net alles, d'Hallschent, an da fänke mer un déi ganz Saach ze mëschen. Da leeë mer e fiicht Duch iwwer déi ganz Saach a loossen et eng Stonn bis annerhallef Stonn rouen, sou datt d'Hief ka schaffen an opgoen. An dann kënnt eis Garniture an d'Brout. Lo huet eisen Deeg annerhallef Stonn gerout. Lo ass en schéi mëll ginn. Dann ass och elo Zäit fir eis Garniture dran ze maachen. Dat heescht mir huelen eisen Ingwer, drécke mer einfach esou an den Deeg. Dann huele mer eis Nëss mat Pistasch an Roséngen a Granberry. Wann eis Garniture dann dra läit, klappe mer de ganzen Deeg zou a knieden den Deeg enke ongeféier 8 Minutten. Do derno loosse mer en 30 Minutten nees rouen. Lo hu mer eisen Deeg 8 Minutte gekniet. Lo maache mer en zréck an d'Schossel an da loosse mer en eng Kéier fir eng hallef Stonn rouen. Da komme mer elo zum Schluss vun eisem Brout. Mir hunn en elo eng Kéier eng gutt 30 Minutten opgoe gelooss. Dann ass den Deeg schéi fluffeg. Lo setze mer deen An d'Form. Sou, elo kënnt dann d'Brout an de Schäffche bäi 220 Grad, ongeféier 40 bis 45 Minutten. Dat Gingerbread kënnt der elo gutt zerwéieren mat Foie Gras, mat verschiddene Gebeesser oder et einfach zu iergend engem gudde Rezept, wéi zum Beispill eise gefëlltene Poulet. Wat wichteg ass, wann der et eraushuelt, loosst et nach ofkillen, well wann der et elo direkt opschneit, dann zerfält den Deeg bannendran an dee gëtt knätscheg.